warahmatullahi taala wabarakatuh. Ini dari suku Bugis, Sulawesi Selatan, untuk acara mappatojo bola baru dari Desa Panrang di rumah saya. Jangan lupa subscribe video ini atau like, share. Atau komen. Hah? Ayam putih pakai. Bola batu, bola batu. Ai, de'ga tau malasa kali gora-gora. De'ga masalah. Tau de'ga kedo. Kalau tak bawa ni je gede. Aja je maserana sudah. Ah, lanjut dulu. Ini jago tuh, jam lanjut kira jam he. Nah, ini mereka tahu.